Histoire de mer. Elle s'est agenouillée sur la plage, son gros ventre en avant, pour réparer un filet de pêche. Elle le raccommode un moment, puis s'interrompt pour regarder au loin les limites invisibles de la mer. Son champ de vision, les mailles du filet de pêche, le découpe en carrés minuscules. C'est une femme de pêcheur. Elle n'a jamais quitté cette petite île. Au fond de sa malle, sa robe rouge a gardé son étiquette. Elle ne l'a mise qu'une seule fois. Elle avait rêvé de la ville, des lumières de la ville, mais c'est de l'histoire ancienne maintenant. Plus jamais, elle n'en parlera à personne. Les jours où son homme prend la mer seulement, c'est au fils qui lui naîtra bientôt, car elle est sûre que c'est un fils, à qu'elle en parle en secret. C'est une femme de pêcheur. À la tombée de la nuit, un petit garçon, tenant son grand-père par la main, se dirige vers la mer. Des tombeaux, grands et petits, hauts et bas, bordent le chemin. On y a enterré des habits, des couvertures et des bols. Ceux qu'utilisaient autrefois les compagnons du vieil homme. Eux, ils ont pris la mer et ne sont jamais revenus. Le vieillard a creusé leur tombe l'année même. Ses larmes coulent. Lui, il y a bien longtemps qu'il ne peut plus naviguer. Au milieu des grandes herbes qui poussent sur les tombes, le petit garçon va de ci, de là, sautant, bondissant. Les herbes, pareilles à des vagues, lui battent les jambes. Chaque jour, lui et son grand-père vont ainsi en bord de mer. Le vieillard s'assoit sur le rivage et contemple longuement la mer, étrange et familière. Quand il fait nuit noire, ils abandonnent les vagues à leur lointain vacarme, et tels 200 pans glissant à la surface de l'eau, ils s'en retournent paisiblement chez eux. Un tas de vieilles barques couvertes de mousse sont échouées en désordre sur la plage. Un petit garçon, fesse nue, s'amuse à les escalader. Soudain, il ramasse quelque chose, un objet. Élant le vieil homme assis sur un récif, il court vers lui. Les mains du vieillard se mettent à trembler. C'est un peigne aux dents cassées qu'il avait sculpté d'arbres et de fleurs. Ce peigne de bois, cette année-là, il l'avait offert à une vigoureuse jeune fille. Ce navire naufragé, c'était autrefois le lieu de leur rencontre. Il y avait une lampe à huile qui éclairait leur jeune visage. Sa femme est morte maintenant. Jamais plus il ne verra sa longue chevelure noire sur le kang. Le vieil homme hoche la tête. Sans mot dire, il jette le peigne à la mer et le regarde dériver au loin.